Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese, Psalme uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 52 vom David. Vo denn, wo der Edomiter Doeg isch am Saul cho brichte, der David sieg i z'Hus vom Ahimelech gange. Was plagierst du mit dir Bösi, du Gwaltmönsch? D'Güeti vo Gott duret der Tag z'dürus. Di Zunge probiert mi kaputt z'mache, wie nes hauigs Messer, du Lugner. Dir isch z'Böse lieber als z'Gute und d'Lugi lieber als d'Wahrheit. Dir si alli Wort lieb, wo eim chönne verderbe, du hinterlistigi Zunge. Aber Gott wird di z'Bode mache. Er packt di und besset di us'm Zelt und schriesst di mitsamt de Würze us'm Land vo de Lebige us. Die Gerechte werde es gseh, es tschuderet se de und sie spotte de über ihn. Gseht dir, het der nit gmerkt, dass Gott ne wett schütze? Nei, er het sich uf z'eigete Geld verlah. Er isch stark worde dermit, dass er anderne gschat het. Aber i bi wie ne grüene Olivebaum im Garte vo Gott. I verlah mi uf d'Güeti vo Gott für ewig und gäng. I lobe di alli Ewigkeit für das, was du gmacht hesch. I verlah mi uf di Name, will er gut isch, und bezüge das vor dine Fromme.